Bandolo o Kristo Yesu, ndedi ndolo na musango babe dongolasu o dina la tete munana mudi musangi. Amen. O nyola jowela sula bonu bwa wenge di malalanga o kalata Filipi bepasi benei mwemba mutoba nde biana di malanga mɔ e sele bisɔ dilonge mwenge sɛ dikom di benɔ Yesu. Se dikom di benɔ Yesu. O kaye biso ewu. Se wonja obiseloba. Munienge tondutasu. Di mapungwe ya mlema di sunjume ya tete jome banja di mabanga bisesangola mbote tete wa mumene lakise biso oleye bisonge akwalisanela wa naliwele bise wala mbote o Kristo Yesu nyabundeya. Amen. Di malalanga o Filipi bepasi benei mwemba mlonde mtoba oten e tila bena losi nongo mutaka onyola tolambo nde omambo mese eselena mpuli manyu mubiane oboso bwa loba tongwia na muka na bisosomedi na bolala masoma abandolo o Yesu o sumote yen eyala ema tutele biso na lisinongo mutaka nde ketenge na nje ema kwala beusu onyola mbada su nyakane ke jena diwele o kwala na mulema mwasu mwekwadi mu masiki mende o yen eyala ebise biso na lisinongo mutaka onyola tolambo nde o mambo mese jesele na mpuli mwasu mubiane na Yehova jesele na mpuli mwasu mubiane na Yehova mpuli mwasu mwa biane nde na Yehova ke di mabise mo Yehova ke di mapusele mo miende ma Yehova nje na ema bele nde biso o ngeya muka o disi makane tete ka babina bamane ye monyola lambo di malande onjako nde na onyola mamena amabola no biso dibela bepete ojakwanemo jo kweso o kanemo na iwie onyola mambo masu malonge mese nga dibuwa nde nga pasa nde nga tonjikanya ya lambo na diwele ubejangwa obisemo mumwemba matutele nde biso bia kane onyola tonje onyola mambo mese dibepe iwiye oten ebanja tongwia na monde bipuma be malele no nyolo mio dimena na mabaise no so na mbamo mene nende na njika mbadi dinengene tobotobo ponda su ya mukae njika mbadi njika mbadi di ma weleno onimele tanga na disise epete so na tete niai di malele no juke lao na muyenge mwa di juke ya anyandolo tukwa mbadango nyamuka tukwa bodubongo onyola muka tondo kwalisane Yehova olongela moto moto asima bia bole Jɔkwa kane. Ndé kɛ́ ó ɓɛ̂ntɛ́ ndé lambo léná dí masikimɛ́ miká mɛ́sɛ̄, dí lambo lé ndé nyɔ́ŋgá sú ní á kanɛ. Papá lóba mɔ́mɛ́nɛ́ ó ŋgwanɛ ná e sí ɓɔ́mbɔ́. A námsɛ pɛ́ yé na eyala áō na é léɛ bisɔ́ ó kánɛ na iwíyɛ́ na títímbɛ́ ó dina lá Yésu Kristo saŋgó. Na maɓolá wa masóma, a wǎ nyá ndé dí na nyá bwindɛa. Mupɔ́lɛ́ pɛ́tɛ́ bisɔ́ muléma na ekwá dám ká. Léyɛ́ bisɔ́ kánɛ kapɔ́ kanjé ɓǒkwedi ɓɔ́ŋgɔ̄ ɓá tánɔ̄ ɓúwɛ́lɛ́ wǎ ndé léyɛ́ bisɔ́ kánɛ a tetɛ́ na dí wɛlɛ ókɔtɛlɛ minam méná wǎ ó ɓolínɔ̄ bisɔ́. Léyɛ́ bisɔ́ kánɛ ní ndé nyénja kwâm ónyólá mikúsa na ɓána ɓá nyué. Léyɛ́ bisɔ́ kánɛ ó tétena na mambóa másu nde léyɛ́ bisɔ́ kánɛ a sáŋgó ó mwembá mɔ́ŋgɔ mwéná mwá ndé yó mápamblanɛ lá ɓato léyɛ́ bisɔ́ ó kánɛ. Ndé wésɛlɛ pɛ́ ná ó dina lá Yésu mwembá mɔ́ŋgɔ mú ɓélá ɓɛ́ ná ndáɓo ám ká mú díŋgaɓɛlɛ mú ɓɛ́nɛɓɛ pɛ́ ndé na ɓato ɓá makánɛ́ owá póndɛ́sɛ námsɛ́ ɓôn mbúnyá ó télɛ wíndá mɔ́ ó dina lá Yésu Kristo saŋgó. Amen. Mɔ́mɛ́nɛ́ tetɛ́ a léyɛ binyɔ́ kánɛ. A léyɛ binyɔ́ kánɛ. A léyɛ bisɔ́ kánɛ ó dina lá Yésu Kristo. Amen.